At datayon, iti maikatlo nga lesson, kada iti series tayo, The 7 Powerful Ways the Love of God Transforms the Believer. Ado dagiti banag, pasamak, problema nga mabalin nga makaapek kada tayo ti negatibo, ngem saan tayo nga itulok nga digidjay iti agari kada tayo, no diket ti ayat kuma iti apo iti agari kada tayo. Kat da kayot mang judge, deti last 4 Sundays, nga inadal tayo kakabsat, han kadi nga nagsayaat nga maawatan tayo nga ti ayat ti apo, isu ti pagarian tay ti biag tayo. Amen? Lesson 3, because when the love of God rules in our hearts, lesson 3, nakapimpintas netoy, we will overcome all things. We will overcome all things. I don't know what you are going through right now, what you are facing, what's happening in your life. Ngem detoy ti maibagagken ka kas kuna tinasantuan nga surat, nga babaen ti ayat ti Apo mapagballegyam, malasatam, ma-overcome mo digitoy amin nga banbanag. Now, what is the meaning of the word overcome? You open your notes ket basaan tayo ulit. The word overcome means to succeed in dealing with a problem or difficulty. Oh, nagmayaton day ta kakabsat. Sino kada kayo ti adut problema na, itayag nat ima na. Okay. Sino kada kayo ti adda pakarigatan na difficulty? Madamang karigatan, yes. So, to overcome means to succeed in dealing with a problem or difficulty, to prevail, to overpower, to dominate. Kita deta? Hangat a problema ang kakabsat, iti palubos mga mang dominar king ka. Dapat sikat mang dominar. To conquer. Kaya tiyumot lang dahita kakabsat ti biagyo. Amen? Nga ma-overcome mo, dagiti amin na banag. That is possible because of the love of God. Nakita tayo iti bigat, nga datalo nga klase ti Kristiyano. At evaluate ti biyag mo, no siya sinuka, kan sa dinuka, kadagiti talo. Number 1, those who forget their duty. Dagito nga Kristiyano kakabsat, kat linipat da, wano handa nga pampanunutan, handa nga laglagipan, no anya iti duty da. Number 2, those who fail in their duty. Dati fail kakabsat, kala mission failure. Nang rugi ka, ngamdim na ilipas. So, dati, faithful ka, napudno ka, naaktibo ka, managbasa kat Biblia, man nakigimong ka, ngem gapu ka, dagiti dimteng tibiyag, nagkabisi ka, wano ado nga suliso, ado nga problema, kat nagsardeng ka, kat di mo mailipas. But I pray that you will be revived today, ket kunam apo pakawanan nat, kat kas panang sangok ti agdama kan ti masakbayan, jak kayat apo nga failurak iti imatang mo, idinto nga ti parabor mo, kat nabaknang kan makaanay. So, that's number 2, those who fail in their duty. May katlo, those who are faithful in their duty. Hante kayat di number 1, wano di may ikadwa, kayat tayo number 3 tayo. Those who are faithful in their duty. Faithful kayat na nga sa when, committed na pudno nga mangipatungpal, iti duty da, uray adu dagiti pakaigawidan, adu dagiti dupirenda, ngem faithful dalatan. Now, as we faithfully fulfill our duties and responsibilities, we will face overwhelming troubles and difficulties. Hamo kung kuna nga, napigsaak, hamo kung kuna, parabor lang tiyapo. Because dumteng iti time, nga dumteng digiti problema, nga ma-overwhelm ka. Di kan makaturog, pampanunutem, madandanagan ka, agkapoy tiriknam, ag-give up ka, kat kunam, apo, alam na koon. Di ka mala umayon na po, Jesus. Alam ti biyag kon. Kuna tayo, ma-overwhelm tayo amin kakabsat. Gapo kadagiti, sumangbay nga affliction, kas panangaramid tayo ti anungan tayo. While we work and wait for His coming, we will suffer a lot of afflictions. Manong afflictions? A lot. Grabe kakabsat. Pagipanan bukto, a lot. A lot. Han nga may salang, han nga nalpas mo ti problema ita. Praise God, awanen. Danto man tong bigatan.
At danto man to next week agsasaganad kakabsat, you know? Kakuna na ti Biblia, they that live godly shall suffer persecution. In this world, Jesus said, you will have many tribulations. Take note many. We will be persecuted, forsaken, or mocked, makatawaan, by those who do not agree with our conviction. Gaputa Kristiyano ka, agbibiyag ka nga Kristiyano, aramidem ti usto, sursurutem iti apo kanti Biblia na mapasamak. Han nga aming nga tao, magustuhan da ka, ada bumusor, ada gumura, ada manguyaw, ada kumontra. Kadigiti nga conviction mo, but praise God. Ti pampanunutem hanga ida, hanga digiti negatibo, hanga digiti agsaut dakas, hanga digiti mangkatkatawag nga, ti panunutem, the love of God, none of this can separate us from the love of God. Kat gapoy ti dayta, we are more than conquerors. Nagmayatan, kaladete, uray kasanod kaadalam, aglanglangoy kalatakat sang ka mga malned. Nas laagila, nga oray nakapigpig sa angin, gustong paikit di, tinapigsa nga angin because they katibker kan kapigsat payak mo, adada nga tumayab kagat ngumato ka nga ngumato, kat nakapimpintas ti panagtayab mo. Kasta ti Kristiyano, no ti ayat ti apo agar ari keng kuana, dagiti angin ti problema, angin ti panubok, angin nga mangded ti pakarigatan, saan nga isut mangimameg, no mangi down, manglimes king kuana, no di kat isupay ti adada, nga mangipatayab king kuana tinangat ngato nga level kakabsat. Amen? Nagmayatan. So nga, pagariyem ti ayat ti apo king ka. Amen? Bayam, dagiti negatibo, hamoy isut pampanunudanan. Alright? So, itata kakabsat, kat nairugik tayo bigat, nakitak dito kat na-observe tayo, there are 4 powerful questions. Nga digiti nga questions, kat ko natin nga rhetorical question. Nangag yun dito ang statement, define kada kayo kakabsa, ti rhetorical question. The rhetorical question, mesa nga sa ludsod, nga hangag birbirok ti sungbat, kasi obvious ti sungbat na. Ngem no apay nga sa ludsodem, idinto nga obvious ti sungbat na, is because you wanted to make a point. So nga digiti nga sa ludsod, obvious ti sungbat na kakabsad. Ngem apay nga the question mark na, hanga question na ran na ti kinasyasin ni Apo Diyos, these questions are not to cast doubt. Saan nga tapno pagduado-am ti ayat ti Apo? Saan nga tapno pagduado-am nga ti Apo tulungan na ka, lift up na ka? But they are questions that declare powerful truths. That's why it's called a rhetorical question. At ulitin tayo manan, sakbay nga irugik kat ituloy ko kakabsat. Umuna nga rhetorical question is this, if God be for us, who can be against us? Obvious na sungbat na, dahil ta kakabsat. No ti Apo, kat kumampikin ka. No ti Apo, kat addakan ka. No ti Apo, kat makikaaddakan ka. Siya sinuntot mabumusurking ka. Obvious. The answer is no one. Ngumapi nga sinaludsod na, kat tapnon ti kasta to make a point. Tapnon si ka nga believer, agpanunod ka. Si ka nga agdandanag. Si ka nga agkapkapoy. Si ka nga agluplupaypay. Si ka nga maririribukan. Na-erase dito nga question. Tapno agpanunod kagat ko na, wamat nga minagpaiso. Ape nga kastuyak, tanutiyapo at da kanyak, at dangarod mabali na bumusor kanyak. Kasday, tikait na nga sawan. Nakita tayo, deda tayo bigat. May kadwa, nga sa ludsod, he that spared not his own son, but delivered him up for us all. How shall he not with him also freely give us all things? Naka-obvious na sungbat na, tagakabsat. Adalin tayo tuta. Number 3, who shall lay anything to the charge of God's elect? At dapay ka di mabalin nga, mangsingirking ka, idinto nga nabayadanan. Amoy nakakatawa kakabsat, nga kasasad ti tao, kat dete itagtaggadan na kakabsat, ti pan nakaisalakan na. Di ka di nakakatawa nga bayadam, ti maysa nga nabayadanan. Ala, panunutan nyo an? Kastat tao, bayadan na kano, agrelihiyon kano, agaramid kan tinaimbag. Tung palan na kan dagiti tradisyon, naglualo kano, mapang ka nagitugkil ti kandila, mapang ka nagparintumang, mapang ka nagatang, surutan na kan ti sakramento, tapno bayadan na kano. Anat pang bayadam kat na bayadanan? In fact, no kayat mo nga bayadan, anat bayad ti basol, Romans 6:23. For the wages of sin is
Death, tika na sa death nga death, kasal na nga physical death, no di kat pan nakaisin at yagnanayon ka na po Diyos, agturong kat impyerno, kaya't mga bayadan tabason mo, ingat impyerno Ide mo nga bayadan. Nga mapay kasapulan, ngayon kagbayad impyerno, kat binayadan na ni Kristo, awatom lang nga sagot, libre awang bayad na maisalagang ka. So nga kasta di tao, bayadan na kano, agaramid kan na imbag, agrelihyong kano, tapno maisalakan, anak pang bayadan, kat nalpasan nga nabayadan. So kung who shall lay anything to the charge of God's elect, who is it that condemned? For who shall separate us from the love of Christ? So makita yo, amin di kiti upat nga sa ludsod, kakabsat kat obvious ti sungbat na, positive tayo amin kadeta nga banag. Pagimbagan tayo amin. Nga mapay nga nasa ludsod, tapnon ti kasta, datayo nga naktiyapo agpanunot. Kat saan nga pagar-aryan tay ti danag, buteng, gura, unuan niyaman na negatibo nga banag, no di kat pagaryan tay kumati ayat niya po Diyos nga mangay ayat kada tayo. May kadwa masarakan diti Romans chapter 8 verse 32. Kuna na ti English, sakto basahan ti Ilocano, napintas kakabsat iti native dialect nga Ilocano ka. No Ilocano ka, kat Ilocano dingdinggam kakabsat, kat nagmayat nga dinggam, di ngamin kakabsat. At amom deta Ilocano kakabsat kat kwa, hanakas na ti English nga, love kuna na ti English, ti Ilocano kat adu ka. Ayat, hanapay. Tagalog kat adu ka. Pag-ibig, pagmamahal, pagsinta, di ba? Kuna na ti English, Romans 8:32, He that spared not His own Son, but delivered Him up for us all, how shall He not with Him also freely give us all things? Sakti Ilocano. Kuna ti Biblia, day di saan nga nangipaidam ti anak na. Sino day nga hanan nangipaidam? Ti Diyos, Ama. Tandaan nyo tanlo deta, Ama, Anak, Espiritu. Ti Ama tinang plano, isut nangitud ti anak. Ti anak imay na binayadan ti basol, kat no inawat mo ti anak ni Kristo, ti Santo Espiritu umay agtaeng ken ka, isut presensya ti Diyos ti biyag mo. Kunana, day di saan nga nangipaidam, paunay ti ama tayo yung kakabsatan nga napaidam, ti anak na metlaeng, no diket iniyawat na, anaipaay kada tayo amin, kasano nga dinanto aya, agapuken kuana, ket si waya-waya amangited kada tayo dagiti amin abanbanag. Naawatan nyo deta nga sa ludsod? Think of it for a while. Hanan to aya maited king kati mismo nga anak na idinto nga digiti bambanag idinto nga naited na ti anak na. Padasan te pela nga baliktaden di bersikulo. Baliktaden tayo man, inte man kitan kakabsat iti negatibo nga aspeto. Nga deti tapno pagpanunutan kay ti negatibo, ngem tapno maapresyaryo, deti nga nakapos positibo nga banag. Ngano ko namkat, deti ti what if tayo, negative, If God is spared or withheld His own Son, what then? Think about it. Kasano nga ruden kakabsat, no ti Diyos katin gawid na, uno inpawil na, uno nagkudkud, kat di na inpaay, ti bukod na nga anak, anang aruden? Anang arud ti biyag mo ita, kasano ka pa'y? Nakita yung kakabsat? So, we can have all the world. Mabaling nga, da edukasyon mo. Anang arud, serbi na ita nga, di adal ka, no di Kristo, di mo na tayo di krus, para ti panakaisalakan mo. Can your education save you? So nga kung nakka-DJ, sinairak kakabsat, taluda ka. Ije luna apayaw, di apo ko ni nana, nalipatak mo tinaganan. Ngam di apo ko na, grade 8 sa eti ubing. Kat ko nakingkwa na, nakalpasan ngay nawat na ni Apo Jesus, kat nakamaymaya, diba nagsungbat yung ubing, naawatan na. Kat ko diba, basang kita manutawon ka nga mapanagbasa ti eskwela, ngam handa may suro king ka, no kasano ka nga maisalakan. Diba? May suro da king ka nga mangsulbar, dagiti agkakarigat nga numero, permi nga uray ka lang nga makaut-utot kakabsat ti rigat na nga mangsulbar, dagiti nga arithmetic. Ngam di daman na may suro king ka, no kasanot mapalangit. Kakunak, mano nga tawon ka nga agbasa. K-12, 12 detan. Nohan, 13. At manipod kindergarten. Sakan to, 4 years yan ta college, 17 years.
Naimbagkid din at engineering itang kat 4 years, dati kat 5 years, gapot K-12. Kat aga-masteral ka pa, ag-doctoral ka pa, 20 years kang agbasbasa. At a degree, talo a degree. Dati MD, masters, master, AM, DDD, BCD, amin kakawsat. Angem, hana na isuruking ka, no kasano ka nga maisalakan. So, uri at edukasyon mo kakabsat, no awan ni Kristo nga natay para kang ka, anang arod, ti maaramid, ti edukasyon mo, ti panakaisalakan mo. Okay? We can have wealth, we can have the treasure, the pleasure, ragsak ka na inlubungan, and even fame. But we will still be lost. So, adot tao ita kakabsat, nga ti kasasaad na mapukpukaw. Hello? Dakay dita abroad, adot ka ubraan yung nga mapukpukaw. Adot gagayem yung nga mapukpukaw. Adot kabagyan yung nga mapukpukaw, agturong ti panakadusa. They may have education, wealth, treasure, pleasure, fame, kakabsat, but they're all lost. Agturong daamin ti panakadusa. Without Him, our life is dark. No nasipngit ko naman at makita miyan tinasipngit, no daka tinasipngit, there is no direction. Awang makita ma-direction ti biyag mo, tanasipngat nga rod. No nasipngat, dim amot turungam, dim amot papanam, dim amot addadita, at nasipngit. So dark, miserable, without direction, lost and going to hell. But praise the Lord, He gave His Son. Amen. God sent His Son, kunana de kanta. Okay? Now, He gave His Son, the gift who brings all gifts. Kita nyo deta, for a moment. Ti anak ti Diyos kakabsat, kat isutsagot, nga nangikuyog ken kuana, dagiti amin, nga sagsagot. Adupay gayam ti sagot nga ited ni Apo Diyos. Ngimhan mo may experience ya, di kita nga adu nga sagot, no awang king ka, di kang runaan nga sagot, iti anak na nga ni Apo Jesus. So nga iti dahi nga mali, magbuy-buya kayo. Kaya't yung nga may experience ya, di iti adu nga sagot ti Apo, umuna nga awatem, iti kadaklan nga sagot, ti bugbugtong nga anak ti Diyos. Nakita yo? Kati panang-illustrate ko no kwa kakabsat, dahiti na makita yo, kastino kat panang-illustrate ko, 5 peso ken 25 cents. Okay? 5 piso dito. 25 cents but dahiti mesa. In bulsam. Unay tilok magtalangak ditan. Okay? In bulsam. Dim na puutan, adagayang butaw de bulsam. Kat narigreg, deti 5. Hangat nga marigreg, deti 25 cents. Marigreg saan? No kunam nga saan kakabsat? Agreeing ka, baka agtagtagainap ka. Tano butaw ta bulsam, kat natnag deti 5, sigurado mo tamatnagan nga maibulon deti 25 cents. Amen ba kakabsat? So ti kayat nga sawan, deti 5, arig na ti anak ti Diyos nga ni Apo Jesus. Hanain paidam, inted na kakabsat. Kat dagiti, daduma na sagsagot, nga kayat ti Diyos nga ited, 25 cents ti arig na. Kat no naited na kang ka ti anak na, hananto nga tama ited, dagito'y bababasi tabanbanag, kat naited nan ti dakdakkel, kadaklan, nga sagot kengga. Amen, kakabsat? Iso nga, tata, deti ko na ti Biblia nga, delivered Him up for us all ko na. Amoy kahit na nga sawan, willingly, and not grudgingly, saan na nga impaidam? Saan nga nadagsen ti rikna ti Ama, numan pa'y, siguro, emotionally, at dati dagsen, nga, hana kakabsat, nga impaidam ti anak na. Ti kayat ko nga makita yung ita kakabsat, ita nga malem, listen very carefully, gaputa, ti pagsasaritaan tayo kot, we will overcome all things. Angam kasano nga ma-overcome mo, dagiti banbanag, no awamat iti tools mo nga pang-overcome kadigiti nga bambanag. Amen ba kakabsat? Nakapuot ka pa iti mapan makigubat, nga tilang dala na kakabsat, kat palsiit ken palsuot. Amoyot palsuot.
Oh, anang nga rudmat kakabsat, ti magapuanan namat, ti panakigubat mo, deta palsiit kan palsuot mo. Kat ti sangsangwam kat kanyon, kada tangke, kada missile, kada armalite kakabsat, akatawa na. So datayo, at dati anak ti Diyos kada tayo, na isalakan tayo, langit papanan tayo, ngem habang at datay tirabaw ti daga, kung tiyapo kakabsat, tiyapo't paggapuan, isut mangted kada tayo, dagiti amin na banbanag, saan lang at tapno mapnek tayo ti kinakristyano tayo, ngem tapno ma-overcome tayo, dagiti amin na sangsangun tayo, kat kabailan tayo nga aramiden ipatungpal, ti duty tayo nga kas kristyano. Amen, kakabsat? Nagmayatan dahi nga kari iti yapo. So kitaan tayo, anya, digiti nga all things. Umuna ti amin, kakabsat, dahi nga all things kat good things. All things are equivalent to good things. Kinantay di Matthew chapter 7 verse 11. Matthew chapter 7 verse number 11. Nakamay-mayat dedo eh. Kasi kung natin siguro kat, adot daw dawatag ti apo. Kitan tayo man kakabsat, no anyat itid ti apo, ti ama, kada tayo nga anak na. 7-11. Ngarod no da kayo, idinto adakes kayo, tire-prefer na dito kakabsat kat digiti amang nadangkes. Sana naimbag nga ama ka no? Dakes nga ama. Ngam uray gayam dakes ta ama, damot panunot na nga naimbag. Nakuna na dito, ngarod no da kayo, idinto adakes kayo, amuyo timangted, kadagiti nasaya at asagsagod, kadagiti anak yo, saan aya anang nang runapay, kita nyo, di pa nang ikumpara na, nang runapay ni amayo, amen, nga adda sa dilangit amang tedto dagiti nasayaat, abanbanag, kadagiti agdawat, kenkuana, nakita yo? So in-underline na, evil, compare ti ama tayo, good. Anat itod na, di jay evil kat mangtad ti good gifts. Oh, kita? Kat may panagnag tayo dito at ano na, bartag tatatang kakabsat ka talagang mangtad eh. So nga no, tiyempuam ni tatang mo nga nabartag. Isot pa mo panagdawat. Dua lang deta kakabsat. It's either mablak-ayan ka, ta mabwisit king ka, ta nakainom nga rod. When no, kat gaputan nakainom, dinamot aramidin na kakabsat, iyawat naging kan, te kasweldo na ti Sabado. Tatang ikanak mang kortam, iranam ti Sabado, te kain inom na, dinabartag. Tatang ikanamang kortam. Alam deto yun eh. Makalaw sa sweldo. Dintad naging ka, di ba? Di kat uray dakas nang tad tinaimbag. No, tiyan na sa undet yung kakabsat, uray gayam kasano kanot kadakas tay tao, adarik na nga ama, itay anak na, katadalat tapatag ti anak kenkwa na, itad na tinaimbag ka ti anak, nga ipatpatag na. Uray dakas iso na nga ama. How much more ti ama tayo nga naimbag na sayaat, kadipatpatag na tayo, anat itad na, give good things. So deti ko na nga, all things kakabsat kat, hamukong ko na nga, di, kung ati Biblia, nga itad ti apo, ti amin na pambanag, di namat sinungbatan, ti dinawdawat ko, i-qualify mo nga umuna, no deta nga dawdawatem, kat good thing, baka mat pakadadailam ta dawdawatem, makat hana itad ti apo kang ka. Kung natin amin problema tayo kakabsat, hantay yung amin no daduma, hantay maamiris, ti kayat na nga sawan, ti panagdawat, kunana ta Biblia, kat whatsoever, kunana, di ba? Ye shall ask in prayer, believing, ye shall receive. Kat kunam kat, whatsoever, ay, urigay manat dawatek, apo, pangabagan nagtiweteng. Apo, pangabagan nagtiloto. Apo, kastoy. Kat dakas ta, panggapugot dawatem ti apo, samento ko na, di naksay ayatan ti apo. Aping unbeliever ti mangabak, di kad kumangasyak nga anak na at mangabak. Kung kunam ti pampanunot mo, kat kunam di naksamo tayo ayatan, hanan samo tagpaypay, so dedi ko na ti Biblia. Ang kakabsat, dapat maawatam, nga dedi ko na give all things, ti all things dito yung kakabsat, dagiti na imbag nga banag.
No naimbag ka nga asawan mang ti pagsaya atam sa nga mang dadael king ka. Iso nga itata, mabaling nga doon ikarkararag mo. Dinan samot ito tiyapo, din samot sungbatan tiyapo. No makita tiyapo nga pagimbagam deta, kat according to His will kakabsat, itod na nga itod, nga di main sa saan. Mabaling nga ti sungbat na king kagat, yes, uno mabaling ako na wait, uray man ako. So nga kakabsat, napimpintas nga yuman mo tiyapo, dagiti panggap, planom kat bayam nga tiyapo kakabsat, agsungbat, kat ito yang na iti pagayatan na. Because ti kayat tiyapo kakabsat, good things. Nakita yo? All things, kunana, good things. Another kakabsat, all things means good gifts. Sagot. Kunana di James 1:17. Santiago 1:17. Mangmangag kuno kano ni Pastor John kat agkararag kadigitay agidedikar isunat business, agidedikar isunat ti motor, lugan. Uno magidedikar kakabsat ti balay, dito nukat mesa nga i-quote na. Uno basaan na nga bersikulo nga kunana ditoy. Amin. Anasayaat nga sagot. Anang nga sagot? Nasayaat. Mano nga nasayaat nga sagot? Amin. Wow. Amin na nasayaat nga sagot. Ken amin anaan-anay nga sagot. Ket aggapu iti ngato. Abumaba nga aggapu iti ama dagiti lawag. Comment from the Father of lights. Aken kwa na awan ti anyaman na panagbalbaliw. Wenno anniniwan ti panagbaliw iti turungen. What a blessing. So nga deti good gifts kakabsat nga ibagbaga, deti all things nga, how shall He not with Him also freely give us all things, deti all things nga ibagbagana, di pagimbagam. So nga, agyamang kay tiyapunuhan na ito, deta dawdawatem. Nasaysayaat, ngahan na ito, ti apo, di jay dawdawatem, nga mang dadael tuging ka, uray kayat mula unay, katiyapo pengdan na ka, kaysa dayjay agpatuloy de tagaput isut kayat mo kat ipapilit mo latta kat isuntugayam ti pakadadaelam ti masangwanan. Amen kakabsat. So nga ti intention ti Apo kakabsat pagimbagan. So nga kararag ka dawatom ti Apo kunam Lord no kararag ka kunam Apo sikat makaammo ti amin nga kaimbagan. Sika nga makaammo iti kasayaatan. Sika nga makaituding iti kapintasan nga pagbanagan ti biyag ko, Apo, umayak ka, idatag ko digiti nga banbanag, ket ti pagayatam, isu ka di ti matungpal kanya. Hello? Dadigitay mo't kunada ng wagat, ti dinawat ko iti Apo nga, ti dinawat ko di Apo kot kastoy. Problema mo ti intod na. Ekit dim amo akakabsat, nga dayta nga problema, deti Romans 8:28, blessing in disguise. Nagpanggap laeng iso na nga problema ngam tigayam intugot na blessing. Nagpanggap nga makapadagsen, nagpanggap nga kasla pakasaktan ti biag mo ngam tigayam ited na pagimbagan. Iso nga tiyapuhan nagkamali. Amen. Han na mabali nagkamali ited tiyapo. So kay tatagakabsat, kita nyo number 3. Deti all things, hanlaan nga digiti good things nga kasapulan tayo iso nga, noanyat kasapulam, dawato mo ti Apo, Lord, kunam, kaya't kumuti makipasat ka dayjay napinta sa panggap iti church me, so nga Apo, palubos mo ka di nga kastoy. Kat numakita ti Apo nga pagimbagam kakabsat, hanan main sa itod na. But not only that, deti all things kakabsat, kat hanlaan nga deti pampanunutom nga material. No di kat deti all things, kat also spiritual blessings. Spiritual blessings. Kitan tayo di Ephesians chapter 1 verse 3. Ephesians chapter 1 verse number 3. The Bible says, bendito kuma ti Dios ken Ama ni Apo tayo Jesucristo, iso anang bendisyon kada tayo, kadagiti amin akita tine espirituan a bendisyon, ana ilangitan ken Kristo, spiritual blessings in heavenly places. So haanlaang gayam nga dito'y tayo kakabsat nga ma-experience digiti all things. Agdapay greater nga all things nga danunan tayo sa jay langit. Iso nga mo i-compare ta biag mo ti unbelievers.
Kasi tilang may experience da nga kala na imbag, deto lang nga agda mga biyag. Kat sikahan lang nga deto agda mga biyag, ti pag-experience am ti good things. No di kat ijay tupay lang ita may experience yam, dagiti good things. Spiritual blessings in heavenly places. Isu nga ti biyag mo nga Kristiyano, no addaken kan ti Apo, ta Kristiyano ka, ninawat mo ni Kristo, awan pulos ti pukaw kang ka. Awan pulos ti pan nakaabag mo, you are not at a loss. Win-win situation lata ti biyag mo. Good times or bad times, winner ka lata. Panalo ka pa rin. Why? Because nakapimpindas de ti kariti Apo, nga inpay na ti anak na, how shall he not with him also freely give us all things? So nga kararag kan ko ng Apo, detino ka ti kararag mo. Kitni, naitid mo ti anak mo, ama, tapno isalakan mo ti kararuag, agad basit lang nga banag, deti daw dawatag kan ka. Eket no makitam Apo, sikat makaamot aming nga kasayaatan, kaimbagan, idatag ko ginggagat kas pagayatam, itdem Apo kanya. Ket nang sawon ada confidence mo nga no imbagam ti Apo, ket deti ket pagimbagam kakabsat, good para kang ka, umay ket umayen kakabsat, kalasyapi deta nga padpadaan namon. Oh, kasla ninja bandaitan, kakabsat, madelaylat basit, ngam urnungam ti aldaw, sumangput ta sumangput. Ngam ti ayan na nga ganas, tay siyapi kan lasada nga sumangput kakabsat, katagbayad ka. Deto ikat freely. Amen. Freely give us all things. So ano da kapintasan kakabsat, nga paspasong adam, tay sungbat ti kararag mo. Amen, kakabsat? Oh, na tayo, nakik-excited tayo. No, da sumangput. Uy, da siyapi. Apo ka lang nagpintas direct na magpasangput ka kabsat ti package. Nga magbayad kamot gayan. O anada, di kiti mabalin nga dawatan. Listen now. Anadat mabalin mo nga rod nga dawatan iti Apo ita nga good things. Amuyo, top on the list. Listen, listen. Tikang runaan nga dawatan ti Apo nga kaimbagan. Ana? Wisdom. Amen. O, surat yun deta kakabsat. Heavenly wisdom. Oh, ni Ari Solomon, anak ni Ari David, idi malpasan ti termino ni Ari David. Sumarunon ni Solomon ngagbalin nga Ari, iti si bubukil nga Israel. Ket saan nga nalaka? Because to be a king, the equivalent na kakabsat, it takes what? Management skills. Ket no awan management skills mo, ket presidente ka. Kasano kakabsat nga mapagprogresom ti pagilian. Di ba? It takes courage. It takes anapay. Masapol kakabsat nga amum iti economy. So ano presidente ka, dapat ada knowledge mo ti economy. Kasi na mabalin nga agsaut kalatay ti kasjay. Kat siyempre, nalaka ti agsarita kakabsat. Ngem, kunada nga rot kat ada DJ, ano pangawag dan? Ti panang balanse ti ekonomiya latta kakabsat. Get no awan knowledge mo kaday, jay, you cannot make sound judgment. Oh. Hala deta, you should also know the law. Amom ti law. Amom ti Philippine Constitution. Isuord nga ni President Duterte kakabsat kat makapag-desisyon na firm. Kat napintas di iti desisyon na based on Constitution eh. Amo na kakabsat. So kani Ari Solomon, king, he was going to lead the nation of Israel. He was going to build the temple of God. Masapol na management skills, masapol na itilaing ti economy, masapol ng amunat desisyon, ti panang mandar na, kadagiti soldado na kanami-namin pa'y. May isang rabi kat ti Apo nakisarita kang kuana, kat kunana, Solomon, dawatem kanyak ti anyaman na banag, kat itud kuntuking kamum. Kasla-kasta ti tema na ka, deti Romans 8:32 ka. At freely give us all things. Kalang ti Apo kung kunanaking ka, kadayti nga mensahe ta, anak ko, dawatem ti kayat po nga dawaten, kaditud ko nga di mainsa saan king ka. Anak dinawat ni Solomon, kunana Apo, siya sinutut makabalin, nga mangiwanwan mangidaulo ti kastoy kaado nga tattao, da kamo no kasanot sumrek kan rumwar, da kamo pagserkak pagruarak, digitoy nga bambanag, itdem ti adipen mo ti sirib ken man nakaawat nga puso. O ti Apo na ayukot ko na hamo nga dinawat ti kinabaknang, hamo nga dinawat dagiti kabusor mo nga mapagbalig yamida,
hamo nga dinawat ti salunat, hamo nga dinawat iti pigsa, ket dinawat mo ti wisdom, ited kuking ka ti wisdom, ket ibulon ko pa yan nga ited dagiti dinawat nga banbanag. Ngamin kakabsat, no daking ka ti wisdom, sumurusurot mo ten dagiti amin na banag. Uray kat adakwartam, no awam mo't wisdom mo, di waldasang mo na takwartam. Uray na pintas na posisyon nga mo, no awam mo't wisdom mo, kat di mo maidolwan nga naimbag, dagiti idaulo, mataham mo awam mo wisdom mo. So nga, dinawat na ti wisdom, kat kita nyo kakabsat. Solomon was the wisest king who ever lived. Agbilbilib dagiti tao. Pati dagiti ar-ari, rena dagiti mga lugar agbilbilib ket napandaging kuana. The Queen of Sheba, pinasyar na ta han na makapamati kakabsat. Ket iti makita na nagsaludsod ket nasungbatan ni Solomon nasdaaw ket kunana. Kagudwa na lagayam ti damag nga dimteng kanyak ti aktual nga kinasirib mo ari Solomon. So nga iti dayti nga gundaway kakabsat ti kaimbagan nga dawaten ti kanapod Dios tapno mapagbaligyan tayo dagiti amin nga sangsangwan tayo kat ana, heavenly wisdom. Amo liplipatan, amo gisgistan, binigat ko nam apo ikanak ti wisdom itang agmalem. No, the problema mita apo ikanak ti heavenly wisdom. Kuran ti Biblia di James 1:5, if any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally, nawaya, and upbraideth not, saan nakanto nga pabainan, and it shall be given him. Anyan kakabsat. So nga makita yo, nakapimpintas dito nga sa ludsod, very obvious ti sungbat na. Nga masay Christian, ti challenge king ka ita, kat agbaling ka nga managkarkararag. Dawatem tiyapo, tinaimbag nga banag, tatiyapo santo agkudkud, idinto nga inted na ti anak na, san nanto aya, ito dagiti amin, kaya nasaon ti amin, dagiti naimbag nga banbanag ken ka. All of God's people say, Amen. Anat dapat dawatan tayo tiyapo nga naimbag, nga sagot, heavenly wisdom. Dinawat mon, dawatem kakabsat.